Assalamualaikum kembali lagi dengan dapur masak mama abi kali ini aku mau bikin spaghetti bolognese yuk ikutin sampai selesai nah di sini ada bawang bombay bawang putih saus tomat saus bolognese sama daging seledri ini spagetinya satu bungkus untuk jumlahnya udah aku tulis di keterangannya ya teman-teman dilanjut aku mau Cincang bawang putihnya, kita cincang sampai halus, ya teman-teman. Kita cincang-cincang sampai halus, dilanjut bawang bombaynya, kita potong seperti ini. nah ini udah selesai dilanjut kita potong juga seledrinya kita potong semuanya sampai selesai nah ini tuh udah selesai dilanjut kita tumis bumbu yang udah kita iris tadi Nah, pertama-tama kita masukin bawang putihnya dulu. Kita aduk-aduk supaya wangi. Nah, ini udah wangi, dilanjut kita masukin bawang bombaynya. Kita aduk-aduk, kita masak sampai layu ya, teman-teman. Nah, ini tuh udah mateng, udah layu dilanjut kita masukin dagingnya. Kita masak dagingnya sampai berubah warna ya, teman-teman. Kita aduk-aduk biar matangnya itu merata. Nah, ini tuh udah merata, udah matang ya, teman-teman. Ini udah siap kita masukin saus bolognese Dilanjut, kita masukin juga saus tomat sama saus sambelnya. Nah, kita aduk-aduk sampai merata. Ini tuh dagingnya udah empuk, ya, teman-teman. Nah, ini udah mendidih. Lanjut, kita bumbuin lada bubuk, setengah sendok teh garam, setengah sendok teh. lanjut kita aduk-aduk lagi supaya merata Nah ini tuh kekentalannya udah pas ya teman-teman jadi tidak perlu tambahkan air Nah ini tuh udah mau mateng, terakhir aku masukin daun seledri yang udah kita potong ya teman-teman Kita masukin Dilanjut, kita aduk-aduk lagi supaya merata Jangan lupa koreksi rasa ya teman-teman. Nah ini tuh udah mateng ya teman-teman. Nah dilanjut aku mau merebus mie sebagaitnya Kita rebus sampai empuk ya teman-teman. Nah ini tuh udah empuk, udah mateng ya teman-teman sudah siap kita plating nah ini proses platingnya nah ini saus bolognese nya kita taruh di atasnya nah ini aku kasih garnish ledri nah ini udah aku campur ya teman-teman hmm, rasanya enak banget jangan lupa mencoba bye bye